Seekordne osa on veidi teistmoodi. Me ei ole metsas mitte perega, vaid hoopis vennas Kardoga, keda tuntakse ehk Kartuubri nime all. Katsetame ühte USAs tuntud kütteseadet nimega Portable Buddy Mr. Heater. Jääme autoga lumes veidi plindrisse. Kuna kala püüda ei õnnestu, siis teeme tortilla pizzat. Kukutame peaaegu alla trooni ja jääme veel kord lumme kinni. Head vaatamist! Kuigi Matsimäe karjääri lõhkekoht asub mul kodust vaid nii 75 kilomeetri kaugusel, siis pidin peale võtma ka venna ja autosõidu pikkuseks kujunes nii 100 kilomeetrit, millest märkimisväärne osa oli ka lumiseid metsateid ning lõpp arenes üpriski väljakutset pakkuvaks. 13 päeva maanteid ma joon. Meil on piisavalt rooge, et hoida meid koos. Sõbrakesed, mul on tunne, et ma sõnusin ikkagi ära, sest et me oleme siin pisikese mäe otsas ja me saame sinna. Let's go, let's go, let's go! Oi, kui hea töö! No, näed, me natukene jääme siia kinni. Nagu näete, siin on sutsu struggle'it. Meil on siin vahva abivahend, millest võis päris palju kasu olla. Samas ei tea. Aga meil on mõlemal lumelabidas kaasas, nii et me saame hakkama. Me oleme mehed. Mürgmehed! Kuidagi saime siiski kohale ukerdatud. Esimese asjana telk üles ja siis oli idee kalale minna. Plaan oli tulla kalale. Varustus on kõik kaasas. Aga loodus ei taha, et me kala püüaks. Teeme niimoodi, et siin on siis jääpaksus on täpselt nii, et siia paraku jääle minna ei saa. Aga mis sa arvad? Leiame tegevust või? Rappa matka minna ka ei saa, sest lumi on põlvini. Põlvini hea, aga samas on hea see, et just üks noorpaar läks. Teevad meile tee ette. Võib-olla homme hommikul lähme vaatame. Aga ma ei tea, praegu paneme siis laagri püsti ja vaatame, mis saab. No tere, toredad vaatajad! Ühesõnaga tulime vennaga siia Matsimäele, mõtlesime, et lähme teeme kalapüüki veits. Aga kuradi jää oli mingi sentimeeter paks äkki, et ei tule siit jääpüüki midagi. Aga kuna nüüd aega on, siis mõtlesin, et räägin siuksest tootest, mida jahipaun andis laenuks kaasa. See on siis USAs tuntud toode Portable Buddy Heater. Ja see peaks siis hakkama soojendama mul seda haagise telki. Ja tal on endal sisse ehitatud CO2 andur, ümbermineku andur ja muidu näeb siuke väga lahe välja nagu väike kamin. Igaks juhuks on meil lisaks kodust kaasa võetud CO2 andur. Siis hakkame võrdlema seda, vaatame kui külm on väljas, kui külm on toas, mida CO2 andur näitab ja siis üritame teha sellise ausa review sellest asjast. Ühesõnaga, nüüd tulime metsa ja tahame pizzat teha, aga kuna siin on nii külm, siis ma ei viitsinud seda rullitavat ainast võtta. Et seekord proovime teha pizzat tortilla põhjadega. Ma ei tea, kas see töötab või ei tööta, aga saab näha. Igaks juhuks paneme natukene jahu alla. Et keda huvitab, siis see on see Lotus Grill. Tal on oma vitsakivid värgid kaasas. Ja ma arvan, et asi toimib. Mädarõikaga kaste. Aga ega ei tea. Eks see mingi natuks aja pärast on näha, mis siit saab. Pizza käib vaikselt. Aga tulime vennaga siia lõkke äärde sooja.
et mul on alati siuke põhimõte, et kui ma tulen autoga RMK kohta, siis ma võtan oma puud kaasa. Et inimesed, kes tulevad jala, et siis need kasutavad siin RMK puid, aga mul on alati paar korvi puid kaasas, et kui jääb puudu, siis võib-olla võtan natukene, aga laias laastus kasutan oma puid. Aga mõnus on siin. Talvel metsas on mõnus. Ma pean ütlema, et nagu praegusel hetkel on isegi erilisem olla siin nagu kämpingus siin kui suvel, sest et nagu suvel tundub nagu see siuke elementaarne, et sa käid kuskil kämpimas ja trippimas niimoodi ja talvel on nagu oma kookonis, aga praegu on nagu siuke veider, et ma olen siin ja siin on kõik lumine ja külm ja aga me oleme karmid Eesti mehed, meil ei ole probleemi. Kui ma käisin seda jääd testimas, et kui paks on, siis jalg sai natuke märjaks, panin siia kuivama. Kuivamine käib siis niimoodi, see on siis kummiku sisevooder. Ja see on minu märjaks saanud sokk. Proovisin lennutada ka drooni, aga kui peale esimest paari fotot hakkas droon tegema õhus selliseid liigutusi, siis otsustasin maanduda ja näitan teile hoopis paari kevadiskaadrit. Lisan video alla ka viite sellest, kuidas kevadel Leenuga samas asukohas käisime ja mida siin veel vaadata on ning uskuge mind, et seda on väga palju. Juhtus siuke error, et siin mul on siis gaasivooliku luuk, et siia ma saan ühendada selle gaasivooliku. Aga see on niimoodi jääs, et lihtsalt võtti ei lähe sisse isegi. Panin selle soojendaja praegu siia alla, et ma loodan, et ta puhub selle kuidagi soojaks siin äkki mingisugune poole tunniga või midagi. Muidu ei saa kohvi ega teed ega midagi teha. Põhimõtteliselt 2 minutiga oli nii sulanud, et sai luugi lahti teha. Et eks varsti saab näha, kui hästi ta telgi soojaks kütab, aga luukide avamiseks sobib küll väga hästi. No nii, tulime tuppa ära. Ja väljas vaatasime termomeetris oli 10 kraadi külma, aga jätsime endale siia siis telgi alla siia avavuse ja siin on lahtine koht ja siis meil on see andur on ka siin 16 on siuke täiesti okei, alles 50 pealt hakkab karjuma. Aga nagu mingid miinused ikkagi selle seadme juures on, et praegu on siin 10 kraadi siin telgis ka ja meil on küll talvine gaas on siin küljes, aga väbeleb ja see tähendab seda, et sealt kui ta niimoodi väbeleb, siis tekib ka liigne CO2, sest ta ei põle korralikult. Ja mu venn nüüd näitab, kuidas saab ta korralikult põlema. Võimselt tuleb lihtsalt balloonile natukene kätega sooja anda ja siis hakkab ta ilusti põlema.
ja ma arvan, et kui siin telgis nüüd nagu 10-15 minutit see sees on, siis on siin nii soe juba, et see baloon enam niimoodi ära ei külmu. Aga jah, põhimõtteliselt oleks vaja mingist talvist balooni, mul on siuke tunne. Et tavai, aga vaatame, mis siis, kuidas meil läheb. See küte on olnud nüüd sees mingisugune, ma ei tea, 2,5 tundi ja ainuke koht, kus on niiskust, on siin luku juures, aga mujal on igal pool, seinad on täiesti kuivad. Et kui vaadata seda andurit, siis see on täiesti nullis ja meil on kõik lukud on kinni, mitte ühtegi õhu juurdepääsu kohta ei ole. Mis sul müts peas on? Ma ei tea, ma harjumusest. Ühesõnaga, meil on 2 balooni, üks on suvine, üks on talvine. Mina neil vahet ei tee. Kirjas on küll, et üks on talvine, üks on suvine, aga kui me... Ühesõnaga, nagu R on see, et see kuradi baloon läheb jäässe ja siis sellest hetkest küttekeha nagu ei tööta nagu korralikult. Aga siis me vahetame balooni ära, sest teine baloon on ees nagu soojas ja siis jälle töötab ilusti. Et ilmselt ta tahab nagu saada rohkem kraadi, et praegu on meil siin toas 2,5 tunniga on tekkinud siin, ütleme, siuke 9 kraadi sooja sisse. Et kindlasti läheb soemaks ja nüüd ta töötab ka paremini, et nagu viimasel ajal ei ole pidanud vahetama, et väljas on siuke -12. Et siis ikkagi pidi vahetama siukse, ma ei tea, poole tunni tagant äkki või? Mingi poole tunni tagant pidi balooni vahetama, sest siis see heledus nagu hakkas ära minema, see tähendab seda siis, et tuleb seda CO-d ilmselt rohkem, kui ta nii ilusti ei põle. Aga no praegu on timm, põleb, 9 kraadi sooja on sees, mingi 11-12 kraadi on väljas ja on siuke päris mõnus olemine. Aga siis kobisime oma väsinud kondid tuppa, võtsime mõnusalt diivanil istelt ja tegime seda, mida ikka diivanil tehakse. Boys, what you gonna do? What you gonna do when we come for you? And that's the best, and that's next miss knows me. Hey, dude, you gotta learn the words. We usually only do the Seekord on meil siis selline filmivalik. Repeat your transmission. Et metsas ei pea olema alati niimoodi, et sa vaatad tähti ja teed lõket ja kuulad krõpsumist, tule krõpsumist, et vahel võib ka lihtsalt tulla tuppa sooja ja vaadata vana head filmi. Kui nähtu tekitab ka sinust soovi endale minikaravan hankida, siis mine respo.ee kodulehele, vali sealt endale meelepärane haagis välja ja tellimust kinnitades kasuta koodi ARVIDRJET. See kood annab sulle kohe 100 eurose soodustuse. Öö möödus mõnusalt ja hommikuvõikud maitsesid ka hästi ja oli ka aega anda ka gaasikütte seadmele viimane hinnang. Siis hommik on käes. Saime selle hiitri ära testida. Et mis ma siin oskan öelda, et on nagu positiivset ja on negatiivset ka. Et kui positiivsest alustada, siis tõesti CO2 andur on tal sees. Kui ta hakkab kuskil ümber minema, siis ta lülitub välja. Annab hästi sooja. Väljas oli mingi -12 kraadi. Telki me saime natuke üle 10 plusskraadi. Aga kui rääkida negatiivsest, siis need baloonid, siin on praegu suvine, aga meil oli siis talvine baloon. See baloon läks härma, et ma ei tea, kas siis sellest kondensist, mis seal telgis tekkis, mida oli tegelikult väga vähe, ainult lukkude kohale tekkis mingi niiskus. Aga ta läks härma ja kui ta läks härma, siis ta lülitas välja. Aga meil oli 2 balooni, ühe balooni asetasime siia kuhugi lähedale, siis see läks... Ja siis vahetasime, poole tunni tagant umbes pidi vahetama, siis sa näed, et leek hakkab värelema. Keerasid selle külmunud balooni otsast ära, panid sooja balooni asemele ja said mõnusalt edasi istuda. No ilmselt mina pean ikkagi proovima ära enda selle voolikuga ühenduse ja kui see voolikuga asi toimib niimoodi, et ma ei pea seal mingit baloone vahetama, siis ma ilmselt soetan selle. Kui ei toimi, siis võib-olla see ei ole päris minu jaoks. Aga muidu siuke lahe asi.
Kui vaatajad arvavad, et kasutasime body heaterit kuidagi valesti, siis andke kommentaarides sellest teada. Uurisin ka ise veidi netist ja foorumitest ja tundub, et need propaaniballoonid, mis mul kaasas olid, siis need pole ikkagi päris puhas propaan. Seal on sees ka päris suur hulk butaani ning see muudab ballooni külmakartlikuks. Puhta propaaniga ei tohiks leegi kustumist või värelemist tekkida. Kui teile see video oli meele järgi, siis juba järgmises Eesti Metsa videos katsetan uut põnevat kütteseadet, millele panen suured lootused. Saan selle ühendada oma suure propaaniballooniga ja ehk on see täpselt õige asi, millega nüüd arvi telgis mõnusalt soojas hoida. Stay tuned!